Jisu borok gebang manunugai hatayo kasaka bo aro achukha bini sagrirok bono chorsake kuthumkha hake bo phwrungna chengsakha phaidi hingke jeng khnawi naileno kathar kaitorni kokno mathai suimani kothuma kaham beremba betang hingke thamni simi chinai Lama Kaham. Lama Kaham. Kaitorni thani koi tongnerok borok hamchajak. Kaitorni ha borok nino. Kha kamnairok borok hamchajak. Kaitor borokno kha kachang rwnai. Kha storangrok borok hamchajak. Kaitor rwna hwnmano borok mannai. Kaitor naimatui simi tongna nainairok borok hamchajak. Kaitor borokno kha kochom rwsuknai. Buino maya chanai borok hamchajak. Kaitorbo borokno maya chanai. Kha kuphurrok borok hamchajak. Borok kaitorno nuknai. Buino kothar nairok borok hamchajak. Kaitor borokno bini bwsarok hwnnai. Kaitor naimatui tonggui satokjaknairok borok hamchajak. Kaitorni ha borok nino. Norok ani borok wngma bai buinorokno lachi rwkhe, norokno satokhe, norokno tatalkhe kok hamya sakhe, norok hamchajak. Kha srangdi tongthokdi tamni hwnkhe chukona hao norokni bagui sokat kwbangma khatijak tongo. Norokni slai swkang tongnai diarirokno bo borokrok omotui kheno satokha. Elembak kathar khuk tangmani bagui kaitor joto khwnainairokno hamari khlaijathung. Amen.